So ano ti manamnamang ano ti makikita yung agmaling epekto iti turismo ito yung manamnamang parang nakatirakila mo dito nga warso. When gaputa man ton katapusan dito yung bulan ket aglokat dito dakkel nga mall kayo ti syudad ti Lawag ket syempre expectaren tayo haan laeng nga digiti kalugaran tayo no digiti kabangibang pay nga probinsya mon munisipyo ti umay dito pumasyar kada tayo ta kas makita tayo ngamin aket digiti kabangibang nga probinsya ket kasadeti datay mapadpadaanan idi very exciting ti adu amin ta dito nga parte iso dito ti kunata yung one of its kind ket may sapay nga expectaren tayo aket napintas dito yung gundaway ken timing dito gaputa malmal paston iti palarong pambansa ket digiti adat dito nga makisali pakairamanan digiti kakadwa digiti makisali ket isonto iti mabalindang pagpasyaran pagtambayan ket no kasta iti mapasama ket expectaren tayo met nga adu iti mabalin nga pagnamayan nga ekonomiya ti syudad ti Lawag na pagyanandat dito the more visitors we have the more income nga ma-generate met digiti kailyan tayo kas kumati magatgatang iti syudad ti Lawag digiti paghotelan ken digiti pagpaspasyaran pa yan. Digiti local products tayo sir mabalin na i-display dito mall ti Lawag dito the products ti Lawag. When adamit kasi commitment ti kastoy idi ang ala siguro aket haampela dito nga gundaway kasi agopen pay laeng anyway adada na ibaga kada kami nga like ti panang tratarda kasang madigiti local artist tayo iti syudad ti Lawag ti Ilocos Norte ket kas na partento iti opening payen ken addadan to activities ta dito ket 3-day activities ta dito May 30 June 1 ken June 2 iso nga ato digiti activities ta dito ket manamnama nga datay produkton to iti syudad ti Lawag ket maipangpangronan to nga maikanda iti gundaway tapno mailako wenno adan to pagpwestuan da iti nasa unga mall.